Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Bugün Qırım işğaliniñ 579-ncı künü efirde Zaman, studiyada Şevket Namatullayev çalışmaqta. Ekimlerniñ öldürüvi Qırımnı şaşırttı. Raatlıq künleri Aqmescit sakini tüfeknen acele yardım stantsiyasına ücüm etti. Neticede eki hadim elâk oldı, daa ekisi yaralandı, olar şimdi hastahanede. Olıp keçken vaqianıñ incelikleri daa ögrenilmedi, şeklengen yaqalanmadı, lâkin Qırımnıñ bazı matbuat vastaları cinayetçilikte siyasiy sebepler olğanını bildireler ve bunen beraber yarımadada milletlerara kerginligini kötermege tırışalar. Bugün Aqmescitte acele yardım stantsiyası ücümi aqibetinde elâk olğan ekimlerini soñki yolğa ozğardılar. Sanitar ve feldşer sentâbrniñ 26-sında elâk oldılar. O künü tüfeknen silâlanğan erkek Sevastopolskaya soqağındaki acele yardım stantsiyasına ücüm etip, eki ekimni öldürdi. Daa eki insan yaralandı. Bu vaqia bütün Qırımnı şaşırttı. Uquq qoruyıcılar şu künü şeklengen insannıñ şahısını belgilediler. O, 55 yaşında Aqmescit sakini Bekir Nebiyev. Bir sıra Qırım haberler vastaları öz materiallarında şeklengenniñ milletini ve onıñ yaqınlarını aydınlatmağa utanmaylar. Страшная трагедия, которая прошла, произошла в Симферополе с сотрудниками скорой помощи, сегодня умышленно используется рядом журналистов, так называемых экспертов, для того, чтобы откровенно сеять межнациональную рознь в Крыму. И я открыто призываю правоохранительные органы прекратить эту порочную практику, когда, если ситуация касается крымских татар, обязательно называют национальность, обязательно какие-то инсинуации, несуществующие связи и выводы делают. Мы сегодня рассматриваем возможность обратиться в прокуратуру Крыма с тем, что ряд крымских СМИ позволили опубликовать материалы, которые ну, просто своей извращенностью поражают. Qırım prokuraturası bu kibi maqalelerniñ qıymetini kesmey, bazı maqalelerde ise atta intiqam almağa çağırıla. Bazı müellifler içtimaiy ağlarda bu cinayetke Meclis bağlı olğanını yazalar. Amma uquq qoruyıcılar ta birinci künü Mecliske yardım sorap muracaat ettiler. Мы на самом деле оповестили наши региональные меджлисы, в первую очередь Симферопольский региональный меджлис, о том, что любая информация, она должна быть доведена до правоохранителей, потому что преступление действительно резонансное. И мы считаем, чтобы не произошло чего-то другого подобного, или не произошел некий самосуд, или любая страшная ситуация, что если человек действительно совершил некое преступление, то согласно закону, согласно просто человеческому вот, логике и отношению, преступник должен быть наказан. Yüz bergen vaqia sebebinden Qırımda mahsus operatsiya ilân etildi. Bütün Qırım uquq qoruyıcıları bu areketlerde iştirak eteler. Şimdilik cinayetniñ sebepleri aqqında söz yürsetmege erte, amma şeklengen insan hasta olğanı endi bir qaç kere seslendirildi. Bugün Qırım blokadasınıñ 9-cı künü yarımadağa iç bir fura keçirilmedi. Kalançak, Çaplınka ve Çongar sıñır keçitlerinde iç bir yük arabası yoq. Bugün gecesi aktivistler Herson vilâyetiniñ Çervonıy Çaban köyü yanından keçken demir yolunı qapattılar. Yol ise Qırımda yerleşken Titan zavodına alıp kete. Zavod saibi ukrainalı oligarh Dmitriy Firtaştır. Sıñırda Gülsum Halilova çalışa ve o soñki haberlerinen tanış etmege azır. Aqşamlar hayırlı olsun. Qırımnıñ qamaçav aktsiyasınıñ 9-cı künü umumen alğanda sakin şekilde keçti. Kalançak, Çaplınka ve Çonğarda umumen alğanda iç bir adiseler yüz bermedi. Mında furalar aynı olğanı kibi yoqtır. Bugün blokada aktivistleri Krasnıy Çaban adlı köy civarları yanında Titan zavodına alıp barğan demir yolunı beton plitalarınen qapattılar. Aynı bu zavod işğal olunğan Qırım territoriyasında yerleşe. Все эти полтора года, пока мы ведем войну, пока нас терзает Россия, агрессор, здесь успешно продолжал цвести и пахнуть фирташевский бизнес. Наконец мы добились того, чтобы этому бизнесу здесь хотя бы, в рамках этого завода «Титан», его заморозить. Aynı bu zavod ukrain oligarhı Dmitriy Firtaşqa ait. Krasnıy Çaban köyünden ise onı pek yahşı körmek mümkün. Blokada başlağanından berli demir yollardan iç bir vagon keçmedi. Aktivistlerniñ aytqanlarına köre, zavod çalışmağa devam ete, lâkin bir afta evel endi bir tseh öz işini yekünledi. Visim dib vonı yakos vidpratsüvali, pisle vosmi dib zupınivsâ odın tseh. Tobto mojna zrobıtı vıvod, şço, nu, mabut, tıjni dva vonı bilş ne vıtrımayut. Aktivistler emin, aynı bu yollardan bir qaç kün evel vagonlar keçmesi kerek edi. Planirovali vıgnat s zavoda 24 vagona porojnâka, yakobı. Mı skazali, mı daje ne protiv, ale mı, mı dolžnı prisutstvovatь pri etom, ubeditsâ, çto oni pustıye. No bukvalno çerez polçasa komandovaniye pograniçnikov dalo otmaşku, çto vsö, voobşe nikto nikuda ne budet yehat. I pograntsı nam skazali, vsö, rebâta, vsö, mı zakrıvaem nagluho. Bunınen aktsiya iştirakçileri toqtamaycaqlarını iddia eteler ve demir yolunı qaravullaycaqlarını aytalar. Gülsum Halilova, Elvina Seitbullayeva, Oleg Kazıkin, Zaman, ATR. Mustafa Cemilev Korruptsiyağa qarşı Milliy şuranıñ yolbaşçısı vazifesine tayinlendi. Mezkür qarar devlet yolbaşçısınıñ internet saifesinde yerleştirildi. Korruptsiyağa qarşı Milliy şura, prezident yanında olğan mesleatçı organdır. Şura korruptsiyağa qarşı strategiyanı işlep çıqara. Bunen beraber Milliy şuranıñ azaları da tayinlendi. Mustafa Cemilevniñ oğlu Hayser qayda olğanı belli degil. Onı Krasnodardan Astrahansk vilâyetine keçireler. Bu aqta onıñ advokatı Nikolay Polozov bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Hayser Cemilevniñ diger koloniyağa keçirilmesi babasınıñ faaliyetinen bağlıdır. Resmiy şekilde Cemilevniñ qorantası haberdar etilmedi, bu ise qanun bozuluvıdır. Qanunğa köre, Hayser ya da yaşağan yeri Qırımda, ya da mahkemege çekilgen Krasnodar vilâyetinde apiste tutulmaq kerek edi. Bugün Nyu-Yorkta Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Genassambleya toplaşuvı öz işini başladı. Soñki eki yıl devamında şahsen Barak Obama ve Vladimir Putin körüşmek kerekler. Putinni Nyu-Yorkta büyük numayışlarnen qarşıladılar. Onıñ yanında yerleşken Rusiye temsilciligi yanında yüzlernen insanlar çıqıp, Rusiye prezidentiniñ areketlerine qarşılıq kösterdiler. Putin, out of Ukraine! Putin, out of Ukraine! Putin, out of Syria! Чтобы выразить поддержку президенту Украины и Мустафе Джемилеву, всей этой команде за то, что они самоотверженно борются за восстановление территориальной целостности Украины. Рано или поздно все это будет историческое будет восстановлено, и все будет соответственно. И татары крымские наконец обретут покой и спокойную нормальную жизнь у себя на родине. Каддафи шатры ставил, и Ахмадинежад там, много чего было. Вот, поэтому Путин один из этого ряда диктаторов, которые приезжают здесь выступать, пока ему еще можно. Как правильно сказал Лев Пономарев, надеемся, что это его последний приезд сюда. Ukraina prezidenti Pötr Poroşenko OONda Rusiye tarafından yapılğan Qırım işğali ve Donbassta biñlernen insanlarnıñ öldürüvinde qabaatladı. Bunen beraber, Poroşenkonıñ fikrine köre, Rusiyeniñ agressiyası sebebinden Ukrainada fuqare insanlarnıñ sayısı çoqlaştı. Poroşenkodan soñ Rusiye Tış işler naziri Sergey Lavrov çıqış yaptı, lâkin Rusiye tarafqa olğan qabaatqa asılında cevap bermedi. В результате вероломной аннексии России украинского Крыма, агрессии в украинский регион Донбасса погибли тысячи людей. Была разрушена критически важная инфраструктура. Украина потеряла около пятой части своего экономического потенциала. Военные действия России против Украины привели к росту экологических угроз и угроз для здоровья человека, а также привели к опасности социальной отчужденности. Химические объекты в конфликтных районах в восточном регионе Украины на прилегающих территориях представляют особую угрозу. Moskva ve Sankt-Peterburgda cenkke qarşı barışıq marşını keçirdiler. Politsiya aktivistlerni yaqaladı. Moskvada on bir insan avtozakqa taşlandı, Sankt-Peterburgda eki insan. Yerli matbuat vastaları bildirgenine köre, aktsiyada eki biñden ziyade insan iştirak etti. Aktsiya maqsadını bilip, lâqayt qalmağanlar da numayışqa qoşuldı. Люди пробуют преградить. Перейди дорогу. Если б я знала, за что, блин. Они сказали, вам пояснят там. Объяснений не получил. Я стою, разговариваю с человеком. И в это время ко мне в городе, где нет ни военного положения, ни чрезвычайного, ни особого положения, подходят сотрудники и, не представившись, граждане в форме сотрудников милиции, меня задерживают. Aynı aktsiyanı Rusiye vatandaşları Yekaterinburgda da keçirdi. Mında ise aktsiya tınç keçti, politsiya kimseni yaqalamadı. Aktivistler Rusiye ve Ukraina bayraqlarınen ve çeşit şiarlarnen şeerniñ merkeziy meydanına çıqtılar. Aktsiyada tahminen 100 insan iştirak etti. Нет войне! Нет войне! Надоело э, бояться всего. И в конце концов, э, знаете, есть хорошая поговорка. Э, делай, что должно, и будь, что будет. Но у нее есть еще обратная сторона. Если ничего не делать, то будет хуже. Ходим против этой пропаганды, которая по телевидению идет, донести наше мнение, ну и чисто даже для себя, чтобы чувствовать себя, что мы вот против, мы вышли, мы свое слово сказали, даже несмотря на то, что телевидение у нас однобокое. Пару сотен человек пройдет за то время, что мы здесь стоим. Большинство из, из которых, э, вероятнее всего, посчитают, что мы там госдеп, проплачены и т.д. и т.п. Ну, может быть, хотя бы пара-тройка из них задумается над чем-то, увидит альтернативную позицию. То есть это политическая акция, направленная на политическое просвещение, на то, чтобы обратить внимание на те проблемы, о которых многие люди просто не задумываются. Qurban bayram ğurbetlikte Kiyevdeki qırımtatarlar şeer civarında Qurban bayramını qayd ettiler. Merasimge 500ge yaqın insan teşrif buyurdı. Musafirlerni milliy yemeklernen sıyladılar, master-klasslarda ve küreşte iştirak etmege imkânları oldı. Bayramnı bizim mühbirlerimiz de ziyaret etti. Qırımtatar muzıkası, milliy yemekler, master-klasslar. Kiyevdeki yaşağan qırımtatarlar ve bütün musulmanlar bugün Qurban bayramını qayd etmege toplaştılar. Bu yıl Qurban bayram Kiyevde degil de, Kiyevniñ yanında olğan Buça şeerinde qayd etile. Anife Kürseitova bayramğa qorantası ve dostları ile keldi. O, Kiyevde on yıl devamında yaşay. Aytqanına köre, bu yıl Qırımğa ana-babasına bayramlıq ketip olamadılar. Böyle bayramlarımızğa kelsek, özümizi sanki Qırımdamız. Pek sağındım. Anda qaytmağa isteyik, bayramlarımızğa anda barmaya. Ve, elbette, er kün inanamız, şişanamız, dua yapamız Qırımğa qaytmaya. Bizge kimse de fikrimiz yoq mında qalmaya. Yoq, balalarnı alıp, Vetanımıza qaytarıq, inşallah. Bayramğa qırımtatarlarğa destek kösterip, ukrainler de keldi. Витаю всех крымских татар с их национальным святом. Курбан Байрам хайырлы олсун. Я украинка, муж татарин. Мы живем очень дружно. И я верю, что Крым будет украинским. Çölmekçi Rustem Skibinniñ yanında balalar toplaştı. Usta olarnı çölmekçilikniñ esaslarınen tanış ete. Celil öz ellerinen tepsi yaptı. Bundan ğayrı, bayramda qırımtatar nağışı ile tanış olmaq ve Azerbaycan yemekleriniñ dadına baqmaq mümkün edi. Vot vse, çto proishodit u vas, u nas vse proishodit rovno tak je. Gosti, mnogo vkusnosti, raznıye konkursy. Mında ise Özbekistandan kelgen vatandaşlarımız lezetli plov pişireler. Mana bugün beş, 600 kişige mo'ljallab mana osh, sho'rvalar qilyapmiz. Bari musulmon birodarlarimiz, musulmon, shu крымский tatar, hamma Ozarbayjon, o'zbek, tojik hammasini bayram bilan tabriklab qolamiz. Ve, elbette, iç bir bayram qırımtatar muzıka ve yırsız keçmey. Aqyarlı Aleksandr Mâhkiy atta milliy küreşte iştirak etti. O, çoqtan qırımtatar medeniyetinen meraqlana. Bugün çoq yañılıqlar açtı. Я познакомился с гончаром Рустемом Скибиным. Мы с ним пообщались, потому что я тоже всю жизнь интересовался керамикой, но никогда не было возможности у мастера узнать, ну, кое-какие интересующиеся меня вещи. Если у тебя в сердце Родина есть, то где бы ты ни был, ты всегда будешь чувствовать то тепло, которое ты испытывал там. Значит, где ты, там и твоя Родина, там и Крым. Qurban bayram yaşlar teşkilâtları teşebbüsi ile ötkerildi. Çoqça bayramlar olsun. Şimdi Qırımda qıyın vaqıtlar, onıñ içün biz de mında toplanamız, körsetemiz birligimizni. Bir taraftan çoq güzel epimiz toplaştıq mında bu bayramlarnı epimiz bir olıp ta keçirmek, bir taraftan yüregimiz azaçıq ağlay, çünki Qırımda keçirmekler qısmet olsa, inşallah, ta güzel olur edi. Bayram şeñ milliy oyunlar ile yekünlendi. Lilâ Zinedin, Asan Eminov, Zaman, ATR. Bu noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Sizlerge eyi aqşamlar tileymiz. Daima ATR ile oluñız.